Bienvenidos un día más a Amaral Radio. Escucha, que ya empieza la FMS España 2020 Amaral Red. Y te juro que he intentado votar en el sistema FMS, pero es que me pierdo mucho. Así que tenemos el sistema de Amaral Red. Letra, papel y boli para poder votar al modo Amaral Blond contra Sweet Pain. Vamos a hacerlo bonito, vamos a hacerlo bien y vamos a sentirlo con todo el pecho. Y como siempre, un saludo a Axel, a Hyper, a Adamoz, a Lord Voldemort, como a Esbet, Yusef, Lucas y muchísimos más que están en Twitch, en YouTube. Un saludísimo muy, muy grande. Y vamos a empezar con Blond contra Sweet Pain. Ya lo sabéis que si la habéis visto, verla conmigo de nuevo. Si no, juntos de la mano por primera vez. 3, 2, 1, let's fucking go. Curado, perfecto. Se lo tiene por aquí. Blond ha adelgazado. Metedle una patata más en el cocido. Let's get ready to the rumble. Round one. Viene, viene, se viene el easy mode. Turno para Sweet Pain. Se viene. Perse. Se viene. Jackie Yao Yao. Yeah, Jackie Yao Yao. Se viene. Se lo damos en 3, 2, 1. Ay. Me hablan de estreno que me cuentan, primo. Esto parece que está grabado en la peli del destino. Ya que entró sobre este texto y parece el frío de invierno. Estás grabando algo sangriento contra Tarantino. Hey. Y está claro que no ve que pillo el rap en este sector, parto el pico en este engendro. Y viendo tu altura me recuerdas a los que son inmunes al coronavirus porque tienes anticuerpo. ¡Yeah! Es yo como pan el campo. Yo pillo este estilo desde el fin de desde el acto. Viendo cómo se viste, parece que es manager de las plataformas de Tinder instalando. Bando, bando, pillo en este sec. Está claro que te mato, hermano, siempre vas a 10. Te ponen con toyacos normalmente, men. Pero no encuentras fruta fresca en el jardín. Jardín del Edén, yes. Presionante tarde, lo parto al parque, es after. Eso es lo que pilla, hermano. A veces la levedad se hace tarde, como los cuadros de Picasso, pero cuando entro gano. Última. Yao. Así es como va, primo, porque yo soy Picasso, tú tienes el pico muy activo. Vale. No pasa nada porque estaba claro, chico, que es como un jockey en mitad de calle del Bronx por un pico. Vamos. Bueno, ha empezado delísimo Sweet Pain, bien. Ha empezado fuerte y luego he sentido como ha bajado ahí un poquito. Mira, primera votación, vamos. Porque nos bato por minutos enteros. Claro que sí, porque yo soy el más real. Madre mía, no le hables tú al policía. Te voy a mandar al estanco. Tú debes ser de la casa de papel porque duermes en los bancos. Yes. ¡Dale! Te gano ya seguro. Hey. Lo siento, cabrón, vengo a grafitearte el muro. Normal que venga y que te duela. Eres como el Facebook porque ahora solo te escuchan abuelas. ¿Cómo? ¿Qué está pasando, chaval? Ah. Lo mío es real, tu materia, yo tengo el material. Hey. Porque bueno, lo siento, tú eres una puta escoria. Hey. No puedes tocar a materia incorpórea. ¡Yes! Yo ya tengo la virtud. ¿Tú quieres que te dé alas? Pues vete pa' la Red Bull. ¿Cómo? Madre mía, eres el cernícalo. Estás muy cerca del sol, amigo Ícaro. ¿Cómo es? Estoy ya en el universo porque yo tengo un estilo que siempre ya ascenso. Estoy en el universo y tú no eres rival. Yo soy como una peli, sueno universal. Última. Porque bueno, yo el cabrón le he tocado la matrícula a este ciclomotor. Claro que es matrícula, te toca contra Blon. Esto es matrícula porque rapeo de honor. ¡Vamos! Muy bien, Blon. Muy bien, Blon. Pero ahora sí me sale que Sweet Pain, el Easy Mode, es mejor que el de Blon, ¿eh? Por un poquito. Cámbiame la base. Por un poquito. Turno para Blon, está ready, brother. Ready, brother. Estamos Jumping down, motherfucker. Estoy ready, loco. ¿Cómo coño pasa ya? Cuando venga siempre lo puedo matar. Ah. Se viene el hard mode, se viene. Si lo pillo, lo hago. Y es que bueno, tú eres aquí un pony. En la Mazorca, Mallorca, pues hace todo el balconing. Dentro del bikini yo lo puedo hacer. Un videoclip con el bikini es Leticia Sabater. Yes, yes. ¿Qué coño pasa? La batalla está limpiada. Porque te paso el trapo y eso es una colada. Colada. No lo entiendes, ya en peligro. No puedes hacer nada, yo portada de mi libro. Pero bueno, hey. Sabes que tú qué coño me hablas. Porque en el verso yo soy inverso, igual que Atlas. Hablo de apellido, sálvese quien pueda. Porque hoy Pablo Pérez va a fluir entre ruedas. Yes. Estoy ya en el safari. Miras el paisaje, yo soy marsupilami.
Te estoy cambiando el rostro, un poco siniestro como un pasaje del Bosco. ¿Cómo es? Dentro del proceso, es el cachopo porque sientes en tus carnes este hueso. Hielo, te quito la máscara, no puedes meter a un pingüino en medio del Sáhara. ¡Última! ¡Madre estoy mía! Metido en la NASA. Porque bueno, yo ya rimo criminal. ¡Joder! ¿Cómo no acaba? Que te puedo destrozar. Tú vives entre redes, parece Rafa Nadal. ¡Joder! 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 ¡Qué final de Blon! ¡Ha ido así, loco! ¡Ha ido así! ¡Qué ida de olla! ¡Qué ida de olla, loco! ¡Qué ida de olla! ¡Subirnos un poquito más el micro de Sweet! ¡Qué ida de olla, loco! Un 7 y medio se merece 8, loco. Y me pones en esta funda, yo en mi mente tengo la taberna como en ultratumba. Así que tranquilo que mi estilo sí se gasta. Yo me corro y me echo pasta mientras que tú me masturbas. Yes. Suena loqueto porque llego y te lo peto. Tu cara va de modelo y no me cabe en el panfleto. Mi estilo es unánime, mi lengua suelta ácide. Yo tengo la calité, tú quedas incompleto. Ay. Esto sí parte dentro de este ritmo, primo. Es el Sahara, el desierto, yo soy el espejismo. Y yo te parto dentro de este sigran porque mi estilo te nigra. Es la chispa que te falta a ti mismo. Yo, y me hablan de polémica, te parto en cada forma de mi clan, porque si tengo este drástico, tengo un estilo tan enigmático, porque vendí mi alma a Satán en un ritual satánico. Pillo el rap y siempre pillo el cielo, no es el estudio ni tampoco es el vuelo. Este rapper quiso ser ese peludio, pero tiene que leer sus libros posándole el dedo. Última. Hey, te parto sobre el tracklist, te pego una charla, te mato papi, te trato de chatty. Has visto la palabra de antes, me sale de gratis. Te arranco la cabeza, esto es sexo entre mantis. Yeah. Oh. Finalizada, muy bien, loco. Para mí, hard mode, superior Blon, Come on, me sale superior Blon, el hard mode. Cuidado, cuidado. Cuidado, se viene. 3, 3, 2, 2, 2, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 3, 3, 2, 1, Sí, llenan un meme de ti mismo, son caricaturas de las temporadas de los Simpsons. Mal hechas, no me hables de meme porque siempre tiene que pillar mi mente en cada boom clap. Él tiene una cara como meme, aunque su mejor gesto siempre luce por la cara oculta. Me queda otra, me la chupas. Me queda una, va con lupa. Esto sí que queda bien, ¿te acuerdas de meme? No es santa, pero mames. Que me teme, yo te quemo, porque bueno, nene, no eres un meme, eres un memo. Yes. Te pego con la correa, tú pareces el perro quemándose en la chimenea. Yeah. A ver si aprendes eso, ya entro de rondo. Los miro como la niña quemando casa de fondo. Ah. Hablo de meme y en la zona te estoy follando. Soy el dandy de Barcelona. Loco. Esa mierda siempre está en mi ADN. Sabes que yo ya le pongo el broche y tú eres un meme, como los posteos de Foro Coches. ¿Cómo es? Eres un meme como eso y tú última. Ya sabes, ya cabrón, me estoy poniendo travieso. Porque tal vez, lo siento ya, men, yo soy los dos Spiderman mirándote a la vez. Yeah. ¡Qué dominio de las temáticas! ¡Espectacular! Pues cuidado, que me sale que… ¡Sensis en el momento! ¡Perse, cámbiame la base, por favor! ¡Temática 2! ¡Madre mía! Me sale Blon por un poquito por encima ahora, ¿eh? ¡Cuidado! Dime cómo siempre quema ya. ¡Brutal, Blon, la remontada, loco! ¡Brutal, Blon, la remontada! Ha empezado por debajo del sweep, pero ahora me sale un poquito fuerte, ¿eh? ¡Tiempo! Puedo hablar del Kun Agüero, me fumo este piti. Yo me llamo Guardiola, te gano hasta en tu city. Porque bueno, my friend, el Kun Agüero ve a Guoso a ti y dice, ¿ese quién es? No saben quién es, pero tú eres un patético. Yo soy el Kun Agüero, rapeo mucho más atlético. Yeah. A ver si aprendes acceso ya pamplina. Lo siento, yo te mando para Argentina. Y es que, bueno, yo siempre soy primero. Sabes que yo rapeo y soy como el Kun Agüero. Es imposible que me gane este rapero. Como que este pavo invite a su boda misionero. Eso es algo imposible. Y tú sabes que yo siempre ya soy invencible. Porque ya te digo que te tengo de frente. La victoria y tú
sois independientes. ¡Cambio! Por al flow, porque sabe que conoce y tiene la preparación. Yo te hablo de básquet si te cambio la visión. Tú no puedes hacer mates porque eres un tapón. ¿Cómo es? O puedo hablarte del artista en natación sincronizada. Hermano, tú no vales nada. Algún agüero mamando en el track, no pasa nada. Más bien, esto es como el arco, primo, tiro de Diana. Yeah. Es lo que pasa, mi hermano, en esta filia. Tú ves a ese Kun Agüero, no te pilla esta vigilia. Me recuerda a Kun Agüero y Maradona. Se nota que la coca han hecho algo más que familia. Si declaro, ya lo sabes, yo insulté al Kun Agüero por putas redes sociales. Mi cultura se basa en valores ideales. Y no entre gente que no sabe, putos subnormales. Yeah. Me sigue gustando más blon todavía, ¿eh? Chao. Minutos ya solo. Random. Chao. Está claro que no puedes ver, mi mente está perdida y siempre tiene el hueco al ocre. Tú quieres ver ese medio vaso lleno, pero tu molde está roto y tus recuerdos metidos en un cofre. No pasa nada, pillo el acta, no te aparcas. Soy una manada de pájaros volando sobre el Atlas. Estate tranquilo que no puedes dar carta. Y si estás en lo alto de la ola, la marea te arrastra. Yo te arrastra, pero no digas me mece. Yo estoy bien. Ah, 2x4x4. Los peces. La verdad es que esa imagen me encanta. Quieres que cante tu sombra, pero tu sombra no canta. Es un 8x8. Canta, digo, y esto te corroe. Yo traigo relatos, toyaco, soy Alan Poe. Y sí que te veo algo flojo. Cría cuervos y te sacarán los ojos. ¡Hey, hey! Yo pillo el rap y robo en cada acla. Otra vez con los pájaros dentro de ese atlas. Y a ti tu sombra te respalda, pero es demasiado grande para la mierda de cuerpo que te abarca. ¡Wow! Yeah, chuparla, que ¡buen hermano! Pillo rap en cada track y siempre rompo en cada gesta. Hey. Te rompo el pomo, te tomo, te quito la puerta. Hey. No te cobras, hombre, que tu cofre no hay llave maestra. ¡Oh! ¡Madre mía, el repaso es el pain ahora, loco, eh! Pero yo lo hago y eso siempre te sucede, que sabes lo que pasa, que tú mejor ponme a prueba. Tú solo vas sobre ruedas y vas al lado de la nieve. Yeah. ¿Qué pasa? ¿Qué quieres? Yo soy real. ¡Nadie la grita! ¡Joder! ¡Hey! ¡Me ha gustado! Eres un friki feo y te has encontrado al oso en medio de los Pirineos. Pirineos, pillo el rap de que hoy tú no llegas. Me quieres coger al trap, pero en la curva te refriegas. Hey. Esto es como comparar a un botijo con ruedas con un Panamera de turbo inyección tracción trasera. ¡Oh! ¡Madre mía, loco! Yo pillo el rap, formo modo enigmático. Hey. Mi estilo siempre suena a los mecenas. Pareces de nieve, tienes cadenas en los neumáticos. ¡Yes! Estate ya tranquilo, hermano, te gano con el Betis. Ibas conduciendo tranqui y apareció ya el Yeti. Y es que, bueno, dentro de este escenario tú no suenas en cadenas ni encendiendo esa radio. ¿Cómo es? Así no lo haces, loco. De cualquier manera, yo cojo y te choco. Dale. ¿Sabes por qué mi rima es más vasta? ¿Te gusta esa imagen? Porque tu ídolo siempre ha sido Alaska. Alaska, que me cuentas, Long. Escucharte es muy plasta. Yo soy muy cabrón. Hey. ¿Tú me hablas de Alaska en la sección? Hey. Se me ha ido la rima, no pasa nada, bro. Ay. Se me ha ido la rima, no pasa nada, bro. Pero hablo ya del mar, lo sabes, cabrón. Tú tienes las reglas y coges el micrófono. Cuatro ahora. Lo siento, estás cerca de este tiburón. Hey, yo no estoy cerca. Bro, se la ha comido, loco. Sé que te sobra, pillo este estilo sobre este mic. Estoy bollando con la nave del cabrón de Michael Knight. Pillo este rap racimo como Optimus Price. Yo, sé de sobra lo que digo. Se ha acabado, sigo. Última. Vaya paranoia, cabeza. Te notamos en 3, 2, 1. Dale. Tú eres un Panamera, pero mejor. Serías un core en la fiesta, eres una score. ¿Cómo es? Ojalá un score, papi, loco. Puedes ir a Ibiza, pero ha llegado el león. Yeah. Oh, jugando fuerte, loco, con las marcas. Pues me ha gustado más Sweet Pain, ese random mode, ¿eh? Hey. En 3, 2, 1, tiempo. Bienvenido a mi liga, esta liga es de verdad. Lo que aprendiste en primaria no sirve en la selectividad. Viniste aquí recorriéndote el país, se te está poniendo toda la cara de Airbnb. ¿Cómo? Tú lo entiendes ya en el freestyle. Yo vine en limusina y tú en Cabify. Eso pasó, pero tú pide eureka. Si el portero quiere, te echa de esta discoteca. Y ahora dime, cabronazo, que tú no te vendes. No es que no se te escuche, es que no se te entiende. ¡Oh! No sabes vocalizar, pareces el padre de Pingu sin subtitular. De verdad, no se te entiende nada.
igual que a Baby Yoda si se enfada. ¡Dale! Cuando hacen las rimas como el vendedor de seguros, de aquí no hay quien viva. ¡Oh, el doble tiempo, pai! Vienen las vocales y tú lo sabes, yo traigo ya las claves. No se te entiende bien como si fueras de rave. Pareces el bebé de aventuras en pañales. ¡Oh, Rugrats, loco! ¡Rugrats! De manera lo acabo de humillar. Mira cómo te aclama la grada, chaval. Han venido todos tus seguidores del Instagram. Y las que me quieren, o sea, nadie. ¿Cómo? Vaya ingenio, doble punchline en la casa. Muy bien, bro. ¿Lo tienes o no? Ese es su. Llego a FM6 y me pone la más loca. Y encima me dice que no me entiende el idiota. Pero tú la chupas tanto por tu beneficio que aprendiste a hablar sin sacar el nabo de tu boca. Yo soy como el cole ya. Tengo buena mandíbula, primo a los Doberman. ¡Dale! Con esa nariz eres el primer hombre capaz de tocar la luna sin salir de la atmósfera. La cara hasta año entero y creciendo. ¿Tú qué coño me estás diciendo? Subo FMS y me ponéis con esto. Si había más nivel en el ranking de ascenso. ¡Uy, papi! ¿Qué me cuenta este cabrón? Yo llego y lo consumo como el son. Que yo subo FMS y me pongan con blon. Es como contratar a DiCaprio para que corra el telón. ¿Te enteras, Toyaco? ¿Hace falta que le meta más seguida? ¡Sí! Y espérate, que sigo y se lo griso con tu forma de vestir. ¿Quién eres, Mario Vaquerizo? Bueno, bueno, lista, se acaba. ¿Y qué dijiste? Red Bull te dio ala, primo, por eso subiste. Sí. Y a las puertas del cielo te la cortan de un embiste. San Pedro no estaba y tú no llegabas ni al timbre. ¡Qué minutazo, loco! ¡Das fucking minutazo, loco! ¡Tres, dos, das fucking minutazo! Impresionante. Comparado, hermano, pero es muy distinto en lo que hemos triunfado. Yo saco nueve skills, flow y estilos combinados. Tú eres el prototipo al que ya están acostumbrados. Vale. ¿Entiendes lo que estoy diciendo? Porque aunque aquí estemos juntos compitiendo, la verdadera batalla se lucha solas contra uno mismo. Y tú hace años que la vas perdiendo. ¡Oh! ¿Qué me cuentas si es patético? ¡Hey! Con esa altura fijo que me habla hasta en élfico. ¡Hey! Si me contaba la soga del techo y pensó que era un teleférico. ¡Ay, madre! ¿Estás enterando? ¿De verdad que esto de follarte? Hey. Sinceramente no es por ti, compadre, para desahogarme por lo que me quitan y no pueden darme. ¡Vamos, vamos! Para que te enteres. ¡Vamos! Hijo puta, está claro que no me puede. ¡Mira! Solo suelta ingenio y encima pareado. No puede ganar esta guerra con solo un soldado. ¡Dios! Todavía hay más que decir. ¡Acaba! Se me cae esta mierda, no puedo ni oírme, pero antes de que me ganes el rap debería extinguirse. Bueno. Impresionante esos dos minutos. Impresionante, loco. Impresionante esos dos minutos de Sweet Pain. Toda la remontada de Blon siendo la mierda, como no hago un buen minuto Blon. Se acaba, loco. Brutal los dos minutos. Los dos minutos de Sweet Pain en casa, loco. Aquí se abraza. En 3, ¿cómo es arriba de Becal? Tiempo. No se gana la guerra solo con un soldado improvisando. Pero lo siento, hoy te toca contra Rambo. Así que tú te metes tantas rayas que dentro de tu lavabo el casco del soldado Ryan. ¡Yeah! Te las contento en el free. Dices que yo ya estoy muerto, pero ¿qué vas a decir? Si en verdad tú fueras el mejor de este país, no hubieras tardado 4 años en llegar aquí. ¡Oh! Si no pides free, que te calles la boca, porque la verdad es que, cabrón, aquí eres un idiota. ¿Capiche? No puedes ir de Doberman con sangre de caniche. ¡Hey, hey, hey! Te calles, pedazo de cabrón. Hablas de tu mandíbula en la improvisación. Tu mandíbula que ahora está mirando Blon. Tus chicles favoritos son de sabor mentón. ¿Cómo es? A ver si lo sabes, cojones. Yes. Te hablo en el pico. Eres un perdedón. Yes. Ganarte es sencillo, soy un elfo, pues te gano y no se me caen los anillos. Yeah. ¡Última! Así que yo lo hago. De cualquier manera, sabes que yo soy un mago. ¿Tú te crees bueno, rapero? Si tienes más mandíbula que un caimán en celo. ¡Tiempo! ¡Vamos, vamos! Él dicen que nos comparan.
Pero para mí eso no es serio. Ajá. Una cosa es el ingenio y otra cosa es el ingenuo. ¡Oh, papi! Por eso he venido y voy a romper tus hélices. Te crees la escuela de Atenas y eres el isti de élite. Mira, a mí mejor que me comparen con este mongolo. Porque a mí me sale arte pura por los poros. Tú haces arte comercial como todos. Y tu cuadro es una mierda, aunque bordes los lienzos de oro. Bueno, venga, va. Aunque borde los lienzos de oro, me estoy corriendo en tu cara, eso es un cuadro de Pollock. A ver si aprendes de arte dentro de esta town. Que te he visto hablar de libros y solo hablas de Dan Brown. ¡Joder! No, ¿cómo será tu miembro con tu altura, puto engendro? Si quieren recetarte pastillas de crecimiento. Y lo hicieron, pero tus padres eran tan yonkis que las cortaban con coca y te acabaron jodiendo el tratamiento. Que cómo es mi miembro, te digo, puto pelele. ¿Acaso no conoces la regla de la L? ¡Oh, perra! Que se meta con mis defectos esta puta perra laica que tiene la cara más cuadrada que un puto árbol del Minecraft. Me llama Yonki porque fumo porros, buena chico, listo. Dentro de mi pecho tengo a Marruecos y a Kingston. Y me rularía un porro con tus rimas, pero hay tan poco contenido que no puedo ni dar pellizco. ¡Joder, hermano! ¡Hey! ¡Hey, hey! ¿Cómo va? ¿Cómo suena? Te lo damos en 3, 2, 1. ¡Tiempo! Coño, me habla y esa puta mierda siempre ya te rías. Él me está fardando de lo que me fumaría. Estoy flotando en una existencia vacía. Joder, yo me pensaba que este porro no subía. Yeah. No subía, pero ¿qué me estás contando? Yo fumo porros y tu tabaco de contrabando. Ah. Y es que quien juega con fuego se acaba quemando. Pero yo nací entre llamas y te estoy evaporando. Oh. Coño, hablas porque siempre ya te quiebro. Yo el tabaco, tú el porro, subes al cerebro. Hey. Si hablo del tabaco, lo siento, te desfegro. Nadie se quiere liar contigo en el pueblo. Hey. ¿Cómo nadie es? Se lía conmigo en el pueblo. Hey. Y hablando de eso, tengo una cosa que es muy acta. Él quiere ser como el campeón del pueblo y viendo lo que gana es el campeón de un pueblo fantasma. ¿Cómo el es? Campeón de un puto pueblo fantasma. Estás corriendo la maratón y tú tienes asma. ¿Qué coño hablas? Lo hago en serio. Si yo tengo más tablas que una ouija en cuarto milenio. ¿Qué yes. tablas? Claro que las tiene mi compay. Estás viendo su altura, normal que no le retáis. Hey. Claro que tiene tablas y cuando acabe FMS hey. Trabajará como talador de bonsáis. Hey. ¡Oh! Talador de bonsáis, pero voy taladro como el talador del freestyle. Yes. ¿Qué coño me hablas tú ya? Me hablas de mi altura, Sweet Pain, si tienes nombre de Kit Kat. ¡Oh! Nombre de Kit Kat, pero ¿qué coño me hablas? Nombre de Kit Kat, déjate ya de prepararla. Dale. Hablas de follar, pero ¿qué cuentas con la pala? Tu novia va a follar contigo, se compra un montacarga. Montacargas, pero tú eres tonta. La tuya a mí sí me carga cuando Blon la monta. ¿Qué coño haces, puto rapero? Dile a tu madre que en estos exámenes se sacan ceros. Se sacan ceros, pero que bien la habéis votado. Se nota que tiene amigos en el jurado. Le sigue la corriente porque está enchufado y con mi alto voltaje acaba electrificado. ¡Dale! Mi estilo ya chilla. Lo siento, cabrón, vengo ya a romperte las costillas. ¿Sabes, maricón, que es la piltrafilla? Me hablas de voltaje, estoy rompiendo tus bombillas. ¡Vamos! Hey, ¿pero qué me va a contar? Tú no llenas ni el medio costillar. Hey. Se le enciende la bombilla a ese chaval. Si a mí se me entiende, tienen que poner crema solar. Oh. Tienen que ponerme crema solar. Deja de ir al jurado. ¡Qué ida de olla! ¡Qué ida de olla, loco! Estos. Deja de hacerlo ya, que no te han enseñado la distancia de seguridad. Dice que no le hable, tiene miedo que le quite a sus amigos. Pero mira tu cara, porque yo ya me he corrido. El jurado ve mi contenido y me vota 6 puntos por encima de lo permitido. ¡Joder! Porque yo soy el mejor. Pain, eso me causa dolor. Menudo nombre tienes, pedazo de cabrón. Si parece el nickname de Willy Wonka en el LOL. Última. Mi padre me murió a los 15, ya lo he superado. Mi abuelo con cáncer, desde ese testado. No temo el dolor porque ya nació a mi lado. ¡Qué manera de acabar, loco! ¡Qué manera de acabar! Espera, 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 espera. Pulmón, como si fuera espera, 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 madre mía, tengo que sumar. ¡Qué ida de olla, loco! ¡Qué puta ida de olla! El puto Sweet Pain, ¿cómo ha terminado? Joder, esto es aquí. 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 Vale, me sale 115 Blon, 124. Sweet Pain, papi. O sea, ganador Sweet Pain por 9 puntos. Que mire. Perfecto. 9 puntos superior a Sweet Pain.
9, 8, 7, brutal, ¿eh? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quiero tener la puntuación, ¿eh? Buenísima, loco. Estratosférico ingenio. Se lleva la batalla. Orden. Blon, Sweet Pain. A ver. Estrimo 89 a 97. Noel, 94,5 a 84. Babi, 105 a 99. Vale, que botas muy arriba, ¿eh? 110,5 a 125. Capo, 102,5 a 123,5. Y tenemos un Blon, 3 Sweet Pain, una réplica. Sweet Pain se lleva la primera batalla de FMS. Brutal, en 2020. Loco. Brutal. Tengo que decir que para mí empezó bien Sweet Pain, luego Blon le remontó, pero ha sido llegar a los minutos libres. Y a partir de Sweet Pain, no sé qué cojones, loco. Es que a ver, yo voto por patrón, o sea, yo voto por minutos, ¿vale? Entonces, es de 0 a 10. Hostia, que Sweet Pain en los minutos libres ha sacado 2-8s. Que 2-8s es como una puta barbaridad. O sea, nunca en mi votación, creo que una vez Chuti sacó un 9, pero porque hizo un minuto brutal, pero nadie más. Y he sacado el año pasado, creo que fue un 8 o 2 también con Chuti o Asesino y ya está. Por debajo de 7,5 siempre es mi puntuación. Pero es que míralo, Sweet Pain 2-8, loco. Está loquísimo. Está loquísimo. Qué ida de olla, qué ida de olla. Qué ida de olla. Luego lo que pasa es que lo multiplico por 2 y le resto 10 puntos, siempre a todo, para que me dé puntuación más o menos clavada a la de FMS. Brutal, Sweet Pain brutal y Bron brutal, muchachos. Muchas gracias a todos por estar un día más aquí conmigo y sin más dilación. Hasta el siguiente vídeo. No.